under the open sky, in the hills where the lilies bloom, where legends breathe, and where harmony finds its roots. Welcome to Ukhrul, the land of the rare Shirui lily and rarest of spirits. ꯌꯥꯏꯐꯔꯕ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯍꯥꯡꯂ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯈꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯑꯊꯧꯕ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯄꯣꯛꯅꯐꯝ, ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯕꯤ ꯆꯤꯡꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥ ꯐꯟꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤ ꯂꯤꯂꯤ ꯀꯧꯕꯤ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅ꯫ Here, in the northeastern embrace of India, beats a heart that is gentle, strong, and proud. This is Manipur, where nature and tradition walk hand in hand. ꯚꯥꯔꯠꯀꯤ ꯑꯋꯥꯡ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯆꯤꯗꯥꯏꯗ ꯃꯑꯣꯡ ꯍꯥꯗꯅ ꯇꯣꯡꯊꯤꯟ ꯉꯥꯜꯂꯤꯕꯤ, ꯃꯍꯧꯁꯥ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕꯒ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥꯒ ꯈꯨꯠꯁꯝꯅꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅꯤ꯫ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥꯋꯨꯏ ꯃꯐꯝ ꯀꯂ ꯈꯣꯏ ꯃꯤꯌꯥꯗ ꯀꯥꯕ ꯈꯣꯏ ꯃꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯅ ꯆꯤꯡꯂꯣꯟꯅ ꯀꯊꯅꯥꯅꯔꯣꯝꯗ ꯃꯥꯡꯁꯤꯟꯗ ꯇꯝꯕ꯫ The Shirui lily, delicate, pure, and found only here. A flower that blossoms through the mist, a symbol of what makes this land unique, the pride of Ukhrul. ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯛꯇꯥꯛꯂꯤꯕꯤ, ꯏꯔꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯁꯥꯠꯆꯕꯤ, ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯂꯛꯇ ꯂꯩꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ, ꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ, ꯁꯦꯡꯂꯕ ꯂꯩꯔꯥꯡꯅꯤ ꯁꯤꯔꯨꯏ ꯂꯤꯂꯤ꯫ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯆꯐꯝꯅꯤ꯫ Shirui lily ꯂꯩꯖꯣꯟ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯀꯂ ꯍꯤꯃꯥꯂꯩ ꯁꯣꯡꯐꯝꯅ ꯇꯩꯖꯨꯏ ꯈꯣꯡꯄꯥꯟ ꯂꯝꯂꯤ, ꯈꯣꯡꯅꯇꯥꯡ ꯑꯋꯣꯟ ꯀꯂꯩ ꯍꯤ ꯀꯩꯊꯣꯡ ꯀꯍꯥꯏꯌꯦ, ꯀꯥꯊꯣꯡ ꯀꯥꯊꯣꯡ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯀꯌꯥꯅ꯫ Nongin, our state bird, our spirit in flight. It is much more than a bird, but the embodiment of grace and beauty. ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯛꯈꯪ ꯎꯆꯦꯛ ꯅꯣꯡꯏꯟ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯑꯃꯈꯛ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯦꯝꯖꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯤꯕꯒꯤ ꯑꯄꯨꯟꯕ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯑꯃꯅꯤ꯫ Nongin ithumwui state bird, makhamayarli kashik khame, miya vanao akha khangatāli, langmeida Varewui somen eina khamathaowui khudamna. And deep in the marshlands, the Sangai treads softly. The dancing deer of Loktak, the keeper of Manipur's soul. ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯁꯉꯥꯏ ꯀꯧꯕꯤ ꯁꯖꯤꯅ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛ ꯏꯌꯥꯏꯒꯤ ꯐꯨꯝꯗꯤ ꯊꯛꯇ ꯅꯣꯝꯅ ꯅꯣꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯖꯔꯤ꯫ ꯁꯥꯂꯛ ꯀꯍꯥꯏ ꯃꯍꯣꯡꯁꯤꯔꯤ, ꯀꯩꯆꯨꯏꯅꯥꯎ ꯆꯤꯅ ꯆꯦꯛꯆꯤꯡꯂꯥꯛ ꯆꯠꯇ ꯂꯩ꯫ ꯂꯣꯛꯇꯥꯛꯋꯨꯏ ꯈꯃꯊꯥꯟ ꯆꯥꯎꯅꯥꯎ, ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯋꯨꯏ ꯀꯩꯀꯥ ꯀꯍꯥꯏ ꯃꯌꯣꯟꯕꯅꯦ꯫ We are many hands, many voices, united in our diversity, stronger together. ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯅꯥꯠ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯗꯨꯅꯁꯨ, ꯆꯦꯠꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯔꯤ ꯈꯦꯠꯅꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯒꯠꯂꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯄꯨꯟꯕꯒꯤ ꯂꯤꯄꯨꯟ ꯑꯃ꯫ Ithum hiya miyur kachungkhana, ningchuk kachungkhana, kathei khangarok chili khokha raokha kaphā, khangarum chili khokmeiya. of Ukhrul, the Tangkhul stand tall, guardians of a proud heritage, storytellers of the land. ꯎꯈ꯭ꯔꯨꯜꯒꯤ ꯆꯤꯡꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯣꯟꯁꯤꯡꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕ ꯇꯥꯡꯈꯨꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯉꯥꯛꯂꯤ ꯂꯦꯝꯖꯔꯕ ꯏꯅꯥꯠꯄꯨ, ꯂꯤꯔꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯄꯨꯋꯥꯔꯤ꯫ Ukhrulwui kaphung chili Tangkhulna machang kai, iyakata shimritan mayon kane, lei hiwui khararchan hāngkhanina. In dance, we find divinity, the Rasa Leela, poetry in motion, faith made visible, beauty everlasting. ꯂꯣꯏꯅꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕ ꯐꯖꯕꯒꯤ ꯊꯨꯡꯅꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯔꯥꯁ ꯂꯤꯂꯥ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯏꯁ꯭ꯋꯔꯕꯨ ꯍꯪꯖꯕꯒꯤ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯂꯝꯖꯤꯡꯂꯤ, ꯊꯥꯖꯕꯕꯨ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗ ꯎꯠꯂꯤ꯫ Jagoi kasā chili kathara kazingramwui apong chili theiya Ras Leela lasem china, ringchingda shitkasang theingasaka khamathā katang mavaimana. Tonight, we honor not just a flower, but a feeling, harmony. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯈꯛ ꯅꯠꯇꯅ, ꯄꯤꯔꯁꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯆꯥꯟꯅꯅ ꯍꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯁꯨ꯫ Arui khayā ithumna awon akha chimangli khayā khami maningmana, kha ningli khamaphao, marai kachā chila zanga. A peace we hold dearly, a peace we offer freely. May it fly far and wide. ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯆꯦꯠꯅ ꯊꯝꯖꯔꯤꯕ ꯁꯥꯟꯇꯤ, ꯌꯦꯜꯂꯁꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ, ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯁꯅꯨ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯤꯟꯕ ꯊꯨꯡꯅ꯫ Ithumna saklāk kakhui chingri kahai, ithumna lem eina kachika chingri kahai, tālāk eina la mashāchā kayaoranu. And under one tricolor, we rise as one nation, one people. A celebration of what blooms when nature, culture, and hope come together. ꯃꯆꯨ ꯑꯍꯨꯝꯒꯤ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤ, ꯑꯃꯠꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ Kala apan kathum eina sākakhui akha chiwui azingli, ithumna nganingchāya yur akha jat akha sāda. Welcome to the Shirui Lily Festival 2025. ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯤ ꯐꯖꯕ, ꯏꯅꯥꯠ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯥꯖꯕꯅ ꯄꯨꯜꯂꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯩꯁꯥꯠ ꯇꯝꯖꯕꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤꯕꯨ ꯁꯩꯊꯥꯖꯕ ꯀꯨꯝꯍꯩꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯤꯔꯣꯏ ꯂꯤꯂꯤ ꯐꯦꯁꯇꯤꯚꯦꯜ 2025꯫ Ringlon ngashan kala kachihān khangarongli vākashok chiwui khamayon chiya Shirui Lily Festival 2025 hina.